Ƀôn sang, thơ đi mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, krăp hrơi mông. Kâo čang pơai tơlơi Jrai ta gah, tơlơi Yuan ta gah. Xin chào anh em, người thân mến. Hôm nay tôi muốn nói tiếng Việt, tôi làm YouTube. Đôi lúc tôi làm Facebook á, đa số người Bắc Kỳ á, ở miền Bắc á, sang đất Tây Nguyên, người Jrai của chúng tôi, người bản địa của chúng tôi, là họ nói chúng tôi á, phản động lưu vong, là tuyên truyền chống đối. Chúng tôi không chống đối ai, là đó là đất nước của chúng tôi, rồi bản địa của chúng tôi. Chúng tôi phải có quyền lên tiếng, chúng tôi phải nói lên. Chúng tôi nói lên sao? Bởi vì từ ngày Cộng sản vào đấy, cái gì nó cũng bắt người dân, đàn áp người dân. Bên tôn giáo nó cũng đàn áp người dân. Rồi người dân làm nông, làm rẫy, đi xe cũng bắt. Đó, chúng tôi muốn nói lên trên cái câu đấy, nói tiếng Việt cho Đảng Cộng sản nghe và người miền Bắc, Bắc Kỳ hãy nhìn rõ và lắng nghe. Đấy, tên tôi là Ksor Non. Tôi lên tiếng lên để cho mấy ông nghe, rồi để cho mấy ông muốn nói gì thì ông nói. Ngày hôm nay, tôi nói lên tiếng Việt một nửa, rồi tiếng Jrai của tôi một nửa. Rồi mấy ông bình luận vào, ông nói là đất nước đó là không phải của người Jrai của chúng tôi. Ông nói là đất của nhà nước. Thế đất của nhà nước của ông, ông khiêng đi hôm nào? Đó đất Tây Nguyên, đất của người Jrai từ hồi xưa mà, đất tổ tiên của chúng tôi mà. Mấy ông 75 đấy, ông đi xâm lược, xâm lăng vào đấy, ông đổ vào người miền Bắc của ông, Bắc Kỳ của ông á, đi cướp, đi ăn hiếp người dân, rồi cái gì cũng ông nói là của ông. Đấy, chúng tôi theo đạo Chúa, ông còn nói là chúng tôi theo Fulro, theo Mỹ, theo Pháp. Đấy, ông nói là đạo miền Nam Việt Nam là được. Đó, ông chấp nhận. Thế sao chúng tôi đạo Chúa mà ông nói đạo miền Nam Việt Nam vậy? Thế là Cộng sản bắt buộc người dân, rồi cho bắt tay người dân ký. Đó là người Cộng sản đàn áp người thường, người Jrai của chúng tôi, người bản địa của chúng tôi. Đất nước đó là đất nước của người Jrai, của bản địa của chúng tôi, không phải đất của người Kinh. Người Kinh á, từ miền Bắc, từ Mông Cổ á, sang vào đấy. Từ tôi lớn lên chưa thấy người Kinh vào ở Krông Pa của tôi đi. Đến bây giờ á, miền Bắc đổ vào đấy, đời luôn. Không có đất ở nữa, không có, nếu mà đi đường á, thu xe. Anh em đi hái cà phê, để bắt trộm ở bên cà phê. Đi đường, đi quốc lộ, đi đâu cũng bắt. Đấy, Đảng Cộng sản thế mà nói là Cộng sản xây dựng cho cái gì? Cộng sản đi hít máu người dân, đi ăn hiếp người dân, đánh đập người dân, đàn áp người dân theo đạo Chúa. Đấy, thế mà nói là rồi bắt ông tổ tiên của chúng tôi đi tù đa số 10 năm, 20 năm. Đó, cuối cùng ông nói là người ta đưa ông danh sách đen, ông nói là không có. Đấy, Cộng sản đừng, anh em chúng ta đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ Cộng sản làm. Đấy, đó tôi nói tiếng Việt một nửa như vậy, tôi phải nói tiếng Jrai của tôi nữa. Đấy, ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh yơh hŏ. Yuan klin, Đai Kra, ñu trŭn lŏn ala, lŏn hmai djuh ta. Ñu ƀu hmâo lŏn ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀu hmâo sang ta djă lŏn ala ta ôh. Ñu lĕ ñu mdrŏng, ñu lĕ ñu rơgơi. Rơgơi, rơgơi dŏp ayŏng adơi ƀôn sang. Rơgơi pơdjai mơnuih. Rơgơi ƀlŏr. Rơgơi tơpă ƀu hmâo ôh, ñu kah truh, ƀĕ truh hnal tuč ñu yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ƀing ih răng. Brơi kơ ƀing ih đuaĭ weh. Đa ƀing met, đa ƀing wa, đa ƀing ayŏng adơi, đa ngă bruă ñu, đa ngă asâo ñu, ih đuaĭ weh bĕ. Anai Yuan hmâo brơi tơlơi rơgơi kơ ƀing ih lĕ. Anai Yuan hmâo brơi tơlơi mdrŏng kơ ih lĕ. Ñu brơi tơlơi ih, ñu ih hrăm lăp năm lăp sáu. Ñu brơi ih ngă mă bruă pơ să. Ih krê ană met wa ih. Ih ngă mă bruă pơ huyện, ih lăng ană plơi ih. Anai ñu brơi tơlơi rơgơi kơ ih lĕ. Pơhmâo, hmâo mơta yơh lĕ mă kơ treng kơ wĕ, ih eng wĕ. Ih ƀuh yơh ñu lĕ kơ ơi kơ kơ. Khua prŏng tăm ih ñu lĕ, ih ƀuh yơh, ñu lĕ. Khua prŏng tăm ih mơ̆ kiăng wer wer ih ĕp, anai ih mơ̆ mơdơi ih, ñu đa čuh tơlơi sŭp ih ƀuh yơh. Anai mơ̆ Yuan brơi kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Hrăp ñu dŏ tui Yuan anŭn lĕ ngă lĕ, Yuan hrăp, hrăp lăng lăng arăng pơdjai djơ̆ kơ mơi plŏng anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ƀuh, brơi thâo. Arăng kơ ƀuh mơ̆ kơ thâo anŭn mơ̆ kơ brơi brơi ƀing ih, čang ih dŏ biă, ih thâo krăn kơ ƀôn sang ih, ih thâo krăn kơ ană plơi pla ih. Thâo kơ met wa khŏm trun ih. Ih thâo khăp čang kơ ană mơ̆n, tơ mơ̆n ƀôn sang ih. Anŭn mơ̆ kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ Yuan lĕ phản động anŭn, ih lĕ kơ mơi kơ phản động tui mơ̆ ih. Tơ tui anŭn mơ̆ kơ phản động, ih mĭn lĕ, ih sem lĕ. Yuan lĕ chống đối anŭn mơ̆ kơ lĕ anŭn, ih lĕ chống đối tơm mơ̆, ih ƀuh yơh. Jing ih lĕ theo, ih hrăm, ih theo, ih theo cộng sản. Tơ mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai ñu lĕ, đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Tơ mơ̆ kơ mơ̆, ih ƀuh mơ̆ kơ đaŏ, đaŏ ƀuh hră mơ̆ thê lĕ. Ƀuh hră mơ̆ kơ mơ̆, ƀuh hră Ơi Adai kơ mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Ngăn yua Yuan pơtah wal ta. Pơtah wal tơlơi pơhiăp ta, pơtah wal tơlơi pơmĭn ta, tơlơi pơtah wal brơi ta, tah wal hĭ ayŏng adơi ta, tah wal hĭ ayŏng met wa khŏm trun ta, tah wal ană plơi ta. Lŏn ala ta anai ngă, Yuan dŏ, ih ƀuh kơ. Ih đĭ ƀơi dih blan ta mơ̆, ană mơ̆n ih ñu mă tơm ta yơh. Tơ ih lĕ ngă mă bruă công an kơ, ih mơ̆ thâo lĕ ană mơ̆n kơ, tơ ayŏng adơi kơ, anai nao pơ anai nao pơ dih kơ tơm mơ̆ lĕ. Lĕ đĭ soh mơ̆, Yuan lĕ mơnil, ƀu djơ̆ mơnil hư, ih lĕ hư tơm mơ̆ ih, ih ƀuh yơh. Tơlơi anai yơh mơ̆ kơ ƀuh krăp hrơi krăp mông, mơ̆ kơ mơthưr, mơ̆ kơ čang kơ ƀing ayŏng adơi met wa ta đa, ngă kơ anŏ Yuan. Ih tơm anŭn ih či mơdơi wơ̆t. Tơhnal mông Yuan ñu či đột či rai yơh ayŏng adơi ƀôn sang, ñu ƀu jơlan yơh. Ƀơi anăp anai arăng ngă lĕ. Arăng pơmŭt danh sách đen, danh sách đen, theo dõi đặc biệt ƀơi lah, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơnuih pơ lŏn ala, pơ ñu lĕ ta khủng bố, arăng lĕ mơ̆ ta khủng bố, anŭn. Anŏ Yuan lĕ anŭn. Ih pơmĭn kơ sem. Arăng ƀu khŏ, ƀu kơnăl kơ prong dih, ƀing gơ̆ kơnăl dih. Ñu tơmơ̆ lĕ Jrai ta khủng bố ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn pơdŏk pơk sang ta, dŏk lŏn ala ta. Phă djăp dram gơnam hlô mơnơ̆ng čư̆ siăng kreng ta pư̆ čroh hnong ta. Lĕ ta dơ̆ng khủng bố ih ƀuh yơh. Tơm ñu lĕ kơ ta lĕ. Lĕ tơ ñu kơ mơi kơ đuaĭ hrăm anai lĕ bất hợp pháp. Ñu hơdơ̆ng mơ̆ lĕ. Tơ ñu dŏk lŏn ala ñu bất hợp pháp, tơ ñu mă krư̆ tơ. Djai tơ, mă lŏn ala tơ. Ih mĭn lăng kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan lĕ, Yuan pơkơđai, pơkơđai nao. Anai ƀôn sang ta lĕ, lĕ tui Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ñu mơ̆ hrăm pơ Thái nao, mơ̆ hrăm Campuchia. Arăng mơ̆ quyền, arăng lŏn ala arăng. Tơlơi phiăn, tơlơi juăt arăng. Arăng mơ̆ quyền tui. Ƀu mơ̆ sa čô Yuan hrăm anai. Kơ ƀu mơ̆ khĭn kơdơ̆ng ngă yua pơpla ta dih. Ƀu mơ̆ ñu hrăm adih ƀing arăng pơ lŏn ala arăng ƀing gơ̆ kơnăl anai. Ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ lŏn ala ta dih. Anai ngă lĕ ayŏng adơi met wa ta lu mơ̆ tơ ñu lĕ. Anŭn yơh ñu ngă mă mơtam, ngă mă tơ ngă ayŏng adơi met wa ta ñu mă kơ hơi, mă anŭn yơh. Brơi ƀôn sang ta tơmơ̆ năm kiăng, ih ƀôn sang ană plơi pla ta, ih ƀuh yơh. Tơ ƀuh tơdah ih pơčŏk pơm e, pơm neh, pơm čăm, pơm biăng neh, pơm čăm dăng tai anŭn. Ta pôl arăng mă đai sâo. Kơ pơm kĕ ôh, pơnĕk, pơnĕk kơ dŏk pơ đeh, pơ trui. Ih mă pơčŏk tơ ƀăng tơguai dih. Ƀĕ kơ pơdơrik, ƀĕ pơm kĕ, ƀĕ, ih ƀuh ta pôl anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ñu mơi kơ anai, mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ lĕ đĭ, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Pơ ƀing ih đuaĭ tơ Yuan, Yuan lĕ ƀu djơ̆, ƀing ñu anŭn tuyên truyền chống đối anŭn. Anŭn phá nhà nước anŭn. Ih tui mơ̆ ƀing ih. Đa ih ƀing Yuan đa. Đa anŭn ih lĕ lu mơta drơi lĕ yơh. Ih tŏh anai tŏh anŭn yơh. Mơ̆ kơ ƀuh anŭn mơ̆ kơ brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan tơpă anai ñu dŏk lŏn ala ta lĕ, tơjuă ta dơ̆ng mơ̆. Mă čư̆ siăng lŏn ala kem tao čroh hnong ta lĕ. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ brơi, mơ̆ kơ lĕ đĭ. Mơ̆ kơ lĕ anai ngă, čang, yua čang hơdip čan čơmơi kơ ôh, čang kơ tlaih abih bang ta, čang kơ tơlơi pơhiăp ta, lĕ ta met wa khŏm dŏn ta čang kơ ta thâo khăp, thâo pap, thâo luă mpŭ. Anai anai ngă ƀing čơđai anai. Yua arăng lĕ ƀing hrăm, hrăm hră anai, tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ kơ met ma. Ƀing čơđai kơ ñu dŏk ƀơi anăp dơ̆ng, ƀing čơđai anai dŏk ƀơi akŏ dơ̆ng. Pơ met wa mơ̆ng đưm đă hlâo, ƀing gơ̆ hơi tơkeng thâo mơ̆, thâo mơ̆ luă mpŭ ƀing ta. Tui kơ mơi hrăm ƀơi čar Thái anai, arăng huĭ mpŭ kơ ƀing tha. Arăng tŏ kơ Jrai tha mơ̆, mơ̆ hŏ 50 thŭn, 60 thŭn, 100 thŭn. Mơ̆, mơ̆ ƀơi lŏn ala ta arăng anai. Pơ ƀơi lŏn ala dih dơ̆ng lĕ. Ayŏng adơi met wa đa lŏk đưm hlâo dih mơ̆ ơi bum đa ƀing mơ̆ đŏk yô anai dih tơmơ̆ng ta. Đa wĭl kơ ƀông kơ ƀe đa ƀing tha. Đa anŭn ƀing dŏ tui đa 50, đa 60, đa 70 čang lĕ. Kơ tŏ tui anŭn. Pơ Yuan nao anai ngă lĕ. Kơ mơ̆n čơ tha ƀe 50 anŭn lĕ ƀing ung thư yơh. Mơ̆n čơ truh ƀe anŭn 60 anŭn đai đường yơh, ih ƀuh yơh. Mơ̆ lĕ nao ƀơi Saigon anŭn, ƀơi anŭn, ƀơi tỉnh ñu dih anŭn, anai ngă lĕ. Đoàn của ih ñu lĕ ih ƀuh kơ. Yuan čem anai jrao yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan pơrai anai ƀrư̆. Ƀrư̆ ƀrư̆ yơh, ƀu djơ̆ lĕ sa čô. Mơ̆ lĕ ƀuh ƀing ƀing tha anai ngă, ƀing čơđai kơ anŭn thâo krao tơ̆ng. Tam anai pơ lŏn ala anŭn. Yuan kơ git pơm tam yơh, Yuan kơ ih ƀuh ñu ngă. Ñu čang thu, thu, ñu čang mă, mă. Ñu čang git brơi čang anai ŏng lĕ ƀing tơdang ƀing ŏng ngă mơtam, ih ƀuh yơh. Brơi ngă mă chủ tịch tơ anai mơtam yơh, ngă mŭt sum ao. Ƀing ta ƀuh ƀôn sang tŭk čŏk tŭk hĕ lĕ. Lŏn ala arăng mă arăng dŏ lĕ. Pơ anai mơ̆ kơ thơr krăp hrơi kơ mông, kơ ayŏng adơi kơ met wa, kơ ƀôn sang, brơi ta đuaĭ wĕh, brơi ta thâo plih, thun mrâo, min wĭt dơ̆ng. Djăp nŏng ta tơlơi Yuan ngă, ta ƀôn sang anăp plơi pla ƀing ta. Mơ̆ng anai tơlơi mơthơ rơkâo đôi či pih mông laih. Ơi Adai dŏ hrŏm pih pih pang ƀing ayŏng adơi dŏ sang krưm anai. Ƀuôn pơthai ƀuôn lăn tơm ngơ. Tơm tơlơi